ในการบรรยายครั้งนี้ก็ยังจะขอย้ำเรื่องตัวตนซึ่งมิใช่ตัวตนเซลล์ซึ่งมิใช่เซลล์ให้ท่านทั้งหลายเข้าใจให้จนได้ In this lecture, we would like to stress the matter of the self, which is not a self. We want to talk about this self that is not a self, to make it until it is possible for you to understand what this means. หัวใจของพุทธศาสนาอยู่ที่ตรงข้อนี้ข้อเดียวคือข้อที่ว่าไม่มีอะไรที่ควรจะยึดถือว่าเป็นเซลล์ว่าตัวว่าตนคำสอนในพุทธศาสนาทั้งหมดเน้นที่ตรงนี้ท่านอย่าเข้าใจไปว่าพุทธศาสนาสอนต่างๆกันเป็นเถรวาทเป็นมหายานเป็นเซนเป็นอย่างทิเบตมีมากอย่างอย่างที่ท่านเข้าใจกันไม่ใช่อย่างนั้นไม่เป็นอย่างนั้นมีอย่างเดียวถ้ามันถูกต้องและมีอย่างเดียวคือคำสอนเรื่องว่าไม่มีเซลล์ไม่ใช่เซลล์ไม่ควรจะยึดถือว่าเซลล์ถ้าถูกต้องแล้วต้องเป็นอย่างนี้ไม่ว่าพุทธศาสนานิกายไหน This matter is the heart of Buddhism. All the teachings of Buddhism stress just this one truth, that there is nothing anywhere to be found that can be attached to as a self or as a soul. This is the heart of all Buddhism, that there's nothing that we can properly cling to as a self or a soul. All Buddhism and all the Buddhist teachings stress and emphasize this one point. This is the one single teaching of Buddhism. So you should be very careful to avoid the confusion of the university professors who say that there are many kinds of Buddhism. There's just one Buddhism, and all Buddhism teaches this one thing. Don't fall into the distinctions of Theravada Buddhism, Mahayana Buddhism, Zen Buddhism, Tibetan Buddhism, or whatever. Because there's really just one Buddhism, and it teaches that there is no self. There is nothing that we can attach to as a self. ท่านมักจะคิดว่ามาศึกษาพุทธศาสนาที่ประเทศไทยบ้างประเทศลังกาบ้างประเทศพม่าบ้างที่ประเทศจีนบ้างที่ประเทศทิเบตบ้างแล้วท่านก็จะได้รับพุทธศาสนาหรือธรรมะที่ต่างกันข้อนี้มันเป็นไปไม่ได้ถ้าเป็นความเข้าใจผิดอย่างยิ่ง พุทธศาสนามีอย่างเดียว นี่บอกแต่ว่าไม่มีเซลล์ต้องเลิกละความยึดถือว่าเซลล์ว่าตัวตนนะถ้ามันจะต่างกันบ้างมันก็วิธีที่จะละแต่ความหมายอย่างเดียวกันคือละตัวตน
ที่ในลังกาอาจจะชอบอย่างในพม่าจะชอบอย่างในเมืองไทยอาจจะชอบอย่างเซนอาจจะชอบอย่างทิเบตอาจจะชอบอย่างวิธีเท่านั้น แต่ถ้าตัวแท้ตัวจริงแล้วก็คือว่า ละเลิกตัวตนละเลิกความยึดถือว่าตัวตนขอให้ท่านรู้ชัดลงไปว่ามันต้องการจะละสิ่งที่เรายึดถือว่าตัวตนเท่านั้นเอง Some of you might have the idea that first we'll come to Thailand and study some Thai Buddhism, and then we'll go to Burma and check out Burmese Buddhism, and then maybe on to Sri Lanka, and then India, and then Nepal, Tibet, China, Japan. Some of us may be thinking that we can get a little of this Buddhism, a little of that, and get different teachings, different kinds of Buddhism. This interests some people. Unfortunately, this way of thinking that there are different kinds of Buddhism that we can find in different places, this is something impossible to achieve. And it's also a terrible misunderstanding. Because there's only one true Buddhism. There's only one Buddhism, a single Buddhism. And to cut it up into all these cultural pieces is a mistake. All of Buddhism is just teaching that there is no self, that there is nothing that we can cling to as a self, and that we should get rid of, we should clean up this illusion and confusion that we have about selfhood. Now in Sri Lanka they might have their ways of going about this, in Burma some different ways, and in Thailand in Zen. But what you find is the differences are only in the methods, or in some of the superficial activities. But at the core, at the heart, it's all one Buddhism. So we should be very careful to understand this heart of Buddhism and not get lost in the differences, the superficial things. And that heart of Buddhism is to get free of, to get rid of that thing we call a self, this illusion we have of a self. ท่านคงจะสังเกตเห็นว่าหนังสือเล่มโตๆเล่มใหญ่ๆมีมากมีชื่อว่า Buddhism in Thailand, Buddhism in Lanka, Buddhism in Burma, Buddhism in China, Buddhism why book but only เปลือกนอกที่ต่างกันอย่างในทิเบตนี่เขาก็เพิ่มวัฒนธรรมทิเบตไสยศาสตร์ทิเบตเข้าไปจนกลายเป็น Buddhism in Tibet เปลือกนั่นแหละเปลือกถ้าเป็นเนื้อแท้แล้วก็ต้องขจัดตัวตนออกไปที่พม่าที่ลังกาที่จีนที่ญี่ปุ่นที่ไหนก็เหมือนกันมันจะต่างกันก็ว่าวิธีนี่จะลัดเร็วสักหน่อยวิธีนี้จะสั้นสักหน่อยวิธีนี้สำหรับคนโง่วิธีนี้สำหรับคนฉลาดวิธีนี้สำหรับคนที่ครึ่งโง่ครึ่งฉลาดมันจะต่างกันบ้างเพียงเท่านี้ แต่ว่าที่แท้มันจะต้องการจะเอาไอ้ความยึดถือว่าตัวตนนั่นแหละออกไปถ้าท่านทำเองได้โดยไม่ต้องอาศัยพุทธศาสนาประเทศไหนนั่นแหละพุทธศาสนาที่แท้จริงซะอีกทำเอาเองได้ Maybe you've seen some of these big fat books they've got all over the place. Buddhism in Thailand, Buddhism in Burma, Buddhism in Sri Lanka, Buddhism in Tibet, Buddhism in China. Buddhism, now they've got it, Buddhism in the West. They've got all of these big fat books with lots of nice color pictures to entertain people. All of this is just a lot of confusion. It's just a bunch of rind or
skin or the outer covering, the bark that they're talking about. Buddhism goes into Tibet, and then it mixes with Tibetan culture and Tibetan superstitions, and then all of a sudden you end up with Buddhism in Tibet. Or it goes into Burma or China or wherever and mixes with the culture and the local superstitions, and then you get Buddhism here, Buddhism there. It's just a lot of superficial distinctions. It's nothing important, nothing worth spending our time on. All this covering, all this rind or dried up dead bark. Instead, we should get to the heart of Buddhism, which is to give up, let go of this attachment to self, to selfhood, to our illusion of self, to get free of this attachment. You don't have to go and rely on one of these cultural forms of Buddhism. If you can free yourself of this attachment on your own, then fine. And even if you do it without the help of any kind of Buddhism, then you've still got Buddhism right there in that getting free of attachment. ถ้าท่านมีหนังสือเหล่านี้มากเล่มหลายๆเล่มขอแนะนำเอาไปทิ้งไปเลยเอาไปทิ้งไปหมดดีกว่าหนังสือเหล่านั้นเอาไปทิ้งไปหมดแล้วจะมาดูว่าทำอย่างไรเนี่ยจะละไอ้ความยึดมั่นถือมั่นว่าเส้นว่าตนนี่เสียได้ ขออภัยพูดมันคำหยาบนะมาอ่านหมาสุนัขตัวนี้ยังดีกว่าสุนัขตัวนี้มันมี idea of self concept of self กี่มากน้อยกี่มากน้อยมันมีกี่มากน้อยแล้วคนมันมีกี่มากน้อยแล้วใครเป็นทุกข์มากกว่ากันถ้าสุนัขตัวนี้ไม่มี concept of self เลยมันจะไม่มีความทุกข์เลยมันจะไม่มีความทุกข์เลยเราเรียนจากในใจหรือของจริงจากในใจจนเห็นว่าพอมีคอนเซ็ปต์ว่าเส้นฉะนั้นมันก็มีความทุกข์เป็นของหนักเป็นของบีบคั้นเป็นของกัดจริงๆว่าเอาหนังสือเยอะแยะนั้นไปทิ้งเสียก็ได้บางทีจะพูดเอาพระไตรปิฎกไปทิ้งเสียก็ได้แล้วมาเรียนที่ว่าไอ้ตัวสิ่งที่มีชีวิตสิ่งที่มันมีชีวิตมันมีความคิดมันมีความรู้สึกมันมีความรู้สึกว่าเส้นเท่าไรมันจะมีความทุกข์เท่านั้นเนี่ยคัมภีร์หรือหนังสือที่ดีที่สุดก็คือในตัวคนที่มีชีวิตมีความคิด If you happen to have a bunch of those books, we encourage you to go throw them away. They're not doing you much good. Instead, just go and study. Instead of studying all these big, fat, heavy books, just study how to let go of this attachment to self. That's the only thing we need to study. Excuse us if we use sometimes rather crude examples, but you'd be much better off studying this dog here. Study this dog that's sitting right here and look and see how much of a concept of self this dog has. Study right here. You don't have to look in any of those books. And observe that if this dog doesn't have any concept of self, of I, of ego, then it doesn't suffer at all. It experiences no misery whatsoever. This is something you ought to study very carefully, and then compare it with us human beings and see how much of a concept of self we've got. See how much of self-concept the dog has, and then see how much of a self-concept you've got. And then look and see who suffers the most. Who's wiser, you or the dog? Who's the one that suffers? Take a look inside and see
this is what we ought to read and study, not all those crazy books. Sometimes we even say take the entire scriptures and throw them away, because the only real book that can teach us is the one inside, the one that shows us when there is self and shows us the suffering, the misery, the pain of that self. So this is where we need to study. Don't study dried up pieces of paper. Instead, study things that are alive, these things that have feelings, that experience pain and pleasure, happiness and suffering. And study at this thing that can think, that comes up with concepts. Study right here within our own hearts. This is where you'll find the real Buddhism. สุนัขตัวนั้นชื่อเกรย่ามันกำลังจะบอกอะไรกับคุณมันกำลังบอกอะไรกับคุณอ่านมันให้ออกเถอะมันไม่มีความรู้สึกว่าเซลล์ไม่มากหรือไม่มีไม่มากเหมือนกับคนเรามีความคิดมีการศึกษามีความคิดมากมันก็สร้างเซนส์ได้มากได้ลึกได้กว้างความทุกข์มันก็มีมากถ้ามันไม่มีความคิดว่าเซนส์หรือมันมีแต่น้อยมันก็ไม่มีความทุกข์หรือมันมีแต่น้อยท่านสังเกตดูให้ดีจากสัตว์จากสิ่งเหล่านี้ที่มันไม่มีความคิดจะมีเซนส์มากๆมันก็ไม่มีปัญหามันก็มีความทุกข์น้อยขอให้เราสนใจว่าเราได้เสียเวลามากศึกษามากคิดมากอ่านมากเพิ่มเส้นมากแล้วก็มีปัญหามากก็ลดลงมาหาทางจะลดในความคิดว่าเส้นนี้ลงมาแล้วมันก็จะลดความทุกข์ก็จะหมดความทุกข์ได้ This dog here is named Greya, and it's trying to tell you something very important. So please read and study very carefully what Greya is trying to tell you. Trying to say that without a concept of self, there's no suffering. Or if there's only a small bit of a sense of self, then there's only a little bit of dukkha. This is what he's trying to tell us, but have any of us stopped to look and listen and study? This is what Buddhism's about, this getting free of this delusion, this illusion of self. And so this is the only thing we need to study. So study it right here in this life of ours. See, with the dogs don't think so much. They don't have all these concepts and ideas and opinions that we've got. And so they either have no concept of self or little concept of self. And so therefore they don't suffer at all or only a little bit. But with us it's much different. We've got all kinds of ideas and opinions about the self, about ourselves, and what's going to happen to ourselves. And all this reading we do, all these books we read, it just gives us more ideas about the self and just puffs up our egos more and more. So instead of studying all these books and techniques and practices and ceremonies that just puff up ourselves, instead turn around and study life itself and find how to let the self shrink down, shrivel up, and disappear. This is what the dog is trying to tell us if we had only stopped and listened. ขอให้ฟังให้ดีๆว่าเราจะศึกษากันให้ดีๆว่า
มีดบาดนิ้วนะมีดแล้วก็บาดนิ้วความจริงนั่นเป็นอะไรนิ้วนี่มันก็เป็นเนื้อมีเนื้อก็คือธาตุเอลิเมนต์มีธาตุตามที่จะวิทยาศาสตร์เรียกหรือว่าเราเรียกก็ตามมันเป็นธาตุเนื้อนี่มันก็เป็นธาตุแต่ว่ามันในเนื้อในกลุ่มเนื้อนี่มันมีระบบประสาทสำหรับรู้สึกทีนี้มีดนี่ก็เป็นธาตุมีดเหล็กนี่ก็เป็นธาตุแล้วมันผ่านเนื้อระบบประสาทที่นี่มันก็รู้สึกแล้วมันก็รู้สึกที่เราเรียกว่าความเจ็บรู้สึกท่านรู้สึกมันกี่มากน้อยรู้สึกว่าธาตุผ่านไปที่ธาตุหรือท่านรู้สึกว่ามีดมันบาดกูสองอย่างนี้เปรียบเทียบดูให้ดี For example, let's look at something very simple. Take a finger. We've all got a few of them. Take this finger here, and it's just a bunch of flesh. It's flesh or meat or just elements, whether we want to talk about the elements of modern chemistry or the traditional Indian or the traditional four elements. Whatever, here's the finger made up of elements. And then take a knife, which is made of metal, just some more elements. And then within this finger, there's some nerves. There's a nerve, part of the nervous system. And so when the knife, this one group of elements, slices through the other group of elements, the nerves, the nervous system experiences that, and it feels it as pain. Now when that happens, how do you experience it? Do you experience it as merely some elements cutting through some elements? Or do you experience it as the knife cut me? The knife cut me. Which way does it seem to you? ตามความรู้สึกที่เรารู้สึกได้รับคำสั่งสอนมาโดยตรงโดยอ้อมเราจะรู้สึกว่ามีดบาดกูไม่รู้สึกว่าธาตุผ่านธาตุในธาตุนี่มีความรู้สึกเป็นความเจ็บปวดก็เลยรู้สึกว่ากู้เจ็บปวดแล้วกู้จะตายความรู้สึกว่าเซลล์เนี่ยไม่ใช่ของจริงแต่มันรู้สึกอย่างนั้นจริงๆแล้วก็มีปัญหามากที่สุดนี่ว่าเซลล์ไม่ใช่ของจริงแต่ก็มีอิทธิพลจริงยิ่งกว่าจริงที่ทำให้มีความทุกข์ถ้าเอาเซลล์ออกไปจะได้ก็จะไม่มีปัญหาเกี่ยวกับความทุกข์ The way we've been taught, the way we've learned so far is that when the knife cuts in there, that it's the knife cutting me. It's cutting me and I hurt. And I'm going to die. I'm afraid I'm going to die. I hurt so much it's killing me. This is what we've learned. This is how we've been taught to see things in this way, to perceive it as myself. This ego entity is being cut by the knife and threatened and all that. We're unable to see that it's merely some elements cutting into some other elements, and that a certain experience arises with the nervous system, which we can call pain.
It's merely all it is. Certain series of a process of actions and reactions. But we don't see it that way. We see it as I hurt, I'm dying. And so we suffer because this is how we see it. It's suffering that's all based in an illusion. This illusion of self that we've been taught, that we've learned, whatever. We have this illusion, and so we turn this into a terrible problem. What's really funny is that this self doesn't even exist. It's not real. But that it has an incredibly real influence. The power of the self is real, although the self isn't real. And this influence is what we call suffering. The influence, the power of the self, is that it can make us suffer so tremendously. เนี่ยคำว่าเซนส์ว่าตนเนี่ยมันเกิดขึ้นมาเพราะเราไม่รู้ตามที่เป็นจริง ว่าเป็นสักว่าธาตุตามธรรมชาติคำว่าธาตุก็ต้องคือตามธรรมชาติมีดก็คือธาตุตามธรรมชาติเนื้อธาตุตามธรรมชาติผ่านไปความรู้สึกเกิดขึ้นเป็นว่ามีเส้นคือกูถูกมีดบาดแล้วก็กูเจ็บนี่เป็นความโง่เรียกว่า 100% ได้แล้วแต่ที่นี่ความโง่ยังมีเพิ่มขึ้นอีก 200-300% ก็ได้คือจะโง่ไปถึงว่ามีดก็เป็นเส้นมีดก็เป็นเส้นนี่โง่อีก 200-300% ทำไมพอมีดบาดคุณถ้าคุณโกรธขึ้นมาคุณก็ฟัดมีดหักมีดเลยคิดว่ามีดก็เป็นเส้นมันบาดกูแล้วก็ทำอันตรายมีดเนี่ยความโง่ว่าเส้นนี่เพิ่มขึ้นจนกระทั่งว่าไอ้ความเจ็บนี่ก็เป็นเส้นเป็นอะไรขับไล่ด้วยเวทมนต์ด้วยไสยศาสตร์นี่ก็เป็นเส้นจนเต็มไปด้วยเส้นคือตัวแห่งคือพรอดดักของความโง่ It's all, everything that's happening here is really just an interaction of elements. The knife are elements, the finger is elements, and then there's the consciousness element that experiences what we call pain. But we're unable to see things as they truly are. We can't see the reality, and so we have our distorted perspective. And that's where this idea of self comes from our inability to see the way things actually are happening. And so we see it as the knife cut me, I hurt, and I hate that knife, and so on and so on. As soon as this idea of self comes in, then we have become stupid. And not just a little bit stupid, it's 100% stupidity to perceive it as a self, myself, that has been cut and that hurts and so forth, that is in pain. But it doesn't always stop there. Our stupidity can even grow to 200 or 300%. When that knife has cut me, and we see what is cut as a self, sometimes we even go and see the knife as a self. Have you ever done it where you cut yourself with a knife and then get angry at the knife and throw it down and try and break it, maybe kick it, cuss at it, or who knows what? Our stupidity gets really carried away to the extent that we see the knife, just a bunch of physical elements, and we see the knife as a self, and then do all kinds of silly things. Instead of seeing the knife is just elements, the finger is just elements, the mind is just elements.
เมื่อท่านเป็นเด็กๆจำได้ไหมว่าเมื่อเป็นเด็กๆ เดินไปชนเก้าอี้แล้วก็เจ็บแล้วก็โกรธแล้วก็เตะเก้าอี้และกาดเก้าอี้เป็นเส้นเพียงอันหนึ่งเป็นอันนาเซอร์แล้วก็เป็นอันตรายกับดิสเซนแล้วก็เตะเก้าอี้พลอยเป็นเส้นมีเส้นขึ้นมาเพราะความโง่ของเด็กๆนั่นเองถ้าใจสิ่งที่เรียกว่าเส้นสิมันเป็นอิลลูซีฟสักทีมากน้อยทีนี้มันมากกว่านั้นมันเป็นเส้นไปหมดเป็นปัญหาไปหมดMaybe you can remember back to childhood an experience that's happened to all of us. Once, sometime in the past, we were walking carelessly and we bumped into a chair and it hurt. We bumped into the chair and it hurt. And we got angry. And we got angry at the chair that hurt me. The idea of self came up into the silly little child's mind. And then the angry child kicks the chair. We've turned, this self was hurt by that self. And we take the chair to be a self and kick it in great foolishness. And so in that child, which we've all been, there was this stupidity arising. But it doesn't stop there, because seeing a self here and there, we start to see selves everywhere. And then we turn everything into problems which bring on suffering. This is the situation we get ourselves into. We should look very carefully then and see to what extent, to what degree this self is an illusion. If it's at the root of all this foolishness and all this pain, we should look and see how illusory it is, how delusive it is, and try and understand what's really going on here. เก้าอี้แท้ๆเด็กคนนั้นก็เห็นเป็นเส้นไปได้เก้าอี้เป็นเส้นขึ้นมาได้โดยความโง่ของเด็กคนนั้น นั่นเส้นมันเกิดมาได้อย่างไรอะไรทำให้มันเกิดขึ้นมาถ้าไม่ใช่ความโง่หรือ ignorance ทีนี้จะมากกว่านั้นอีกก็ได้เขาเดินมาชนก้อนหินก้อนนี้แล้วเขาก็โกรธแล้วก็เตะก้อนหินก้อนนี้ทำเหมือนอย่างว่าในก้อนหินนี่ก็เป็นเส้นเป็น another เส้นทำอันตรายเส้นนี้มันก็เตะก้อนหินนี่มันก็โง่มากขึ้นไปอีกกว่าที่จะเตะเก้าอี้นี่ขอให้จับความจริงให้ได้ว่าไอ้เส้นมันเป็น product ของ ignorance มันไม่ใช่อะไรถ้าเอาออกไม่ได้แล้วจะมีความทุกข์ตามที่มีมากมีน้อยมีมากมีน้อยจะมีความทุกข์มีเส้นมากมีทุกข์มากมีเส้นน้อยมี ทุกข์น้อยนี่ขอให้เข้าใจไอ้เส้นที่ไม่ใช่มีจริงที่เป็นมายาเรียกว่ามายานี่จะก่อน So when this kind of experience happens to the child, where it gets angry and thinks that this other self, the chair, is endangering myself, what can we call this if we don't call it stupidity or call it ignorance? What else can we say about it? And it can even be worse than that. That same child could go and carelessly bump into this rock here, and then that hurts, and then the child gets angry at this other self which is hurting me, which endangers me, and then kick the rock. Now how stupid is that? But yet this child goes and does that. We ought to examine this as carefully as we can in our own experience until we
realize clearly that this sense of self comes from ignorance, from our misunderstanding, from our lack of knowledge. We have to look at this and then see what would happen if we removed this concept of self. What would happen if we were free of this concept of self? This is something well worth our consideration. ตัวเซนส์จริงๆไม่ได้มีมาแต่เดิมไม่ได้มีมาในสัญชาตญาณแต่ว่าซีดหรือเจิมหรือซีดของเส้นมันมีข้อนี้ลึกลับมากเด็กทารกออกมาใหม่ๆเขาไม่มีความคิดที่จะเป็นเส้นหรือไมเส้นอะไรได้ แต่พอเขาออกมาแล้วอายตนะของเขาเนี่ยทำงานทำหน้าที่อย่างแรกที่สุดเขาก็ได้กินนมแม่พอเขาก็อร่อยเนิร์ฟซิสเต็มมันบอกว่าอร่อยที่ความอร่อยเนี่ยมันสร้างคอนเซปต์อันใหม่ว่าผู้อร่อยคือฉันผู้อร่อยคำว่าเส้นนี่มันเพิ่งเกิดเมื่อมีความรู้สึกว่าฉันอร่อยแต่ถ้าไม่มีอะไรมาทำให้อร่อยมันก็ไม่เกิดความรู้สึกว่าฉันอร่อยพอมีอะไรมาทำให้รู้สึกอร่อยก็มีความรู้สึกว่าฉันอร่อยนี่เส้นก็ตั้งต้นก็เกิดออกมามันมีซีดหรือมีเยิ้มมาแล้วนี่มันก็ออกมาเป็นตัวในทางตรงกันข้ามที่ไม่อร่อยก็เหมือนกันที่ไม่อร่อยเพราะไม่อร่อยก็มีฉันไม่อร่อยมันก็มีเส้นไม่อร่อยนี่ความเป็นบวกความเป็นลบของไอ้อารมณ์นี่สร้างเส้นขึ้นมา We should be careful to understand that originally there is no sense of self, that in the instincts we can't find this concept of self. However, we might find a seed or a germ of the self-concept. When the infant is newborn, it has no idea about self. The newborn infant doesn't have this illusion. But because there's a seed there, or germ, look what can happen. Probably it begins, the first thing is when the child tastes mother's milk. And then the experience of the milk on the tongue, the nervous system interprets that as delicious. And then there arises a concept in the infant's mind, I am delicious. First there's just deliciousness, but then a sense of the one who is delicious, I'm delicious. And then self arises in this way, although it didn't originally exist. Or sometimes it works the other way. The infant sticks something in its mouth which the nervous system interprets as unpleasant or distasteful. And then there's the thought, I'm distasteful. The concept, I'm distasteful, arises. First there's just this sensory stimulus which gets interpreted in a positive or negative way. And then the idea, the concept of self forms. But that concept wasn't originally there. It only arises out of ignorance, a lack of understanding. นี่เราจะศึกษาจากข้างในต่อไปอีกจนเราพบความจริงที่จริงและที่เราไม่เชื่อแม้จะเป็นความจริงคือความรู้สึกว่าเซนส์มันเกิดทีหลังเมื่อมีอารมณ์ของเซนส์นี่ก็พูดกันให้ตรงๆก็ว่า feeling หรือเวทนา
ที่เป็นที่พอใจpleasant feeling มันเกิดขึ้นแล้วก็รู้สึกพอใจทั้งที่ไม่มีตัวผู้พอใจเป็นความรู้สึกเกิดทีหลังต่อเมื่อความพอใจเนี่ยสัมผัสจิตและจิตจึงให้คอนเซปต์ว่าฉันผู้พอใจผู้พอใจนี่เกิดทีหลังความพอใจท่านคงไม่เชื่อผู้อยากเนี่ยเกิดทีหลังความอยากเกิดขึ้นแล้วในใจความรู้สึกว่าฉันผู้อยากเกิดทีหลังนี่เป็นความลับสำคัญที่สุดที่ในพุทธศาสนาก็เอามาสอนในเรื่องปฏิจจสมุปบาทเข้าใจเถิดอาจารย์ว่าเกิดเวทนาแล้วเกิดตัณหาคือความอยากก็จึงเกิดอุปาทานว่าผู้อยากท่านศึกษาตัวเองอันนี้ให้ดีๆพอใจนี่เป็นเรื่องของความรู้สึกของ nervous system แล้วมันคลอดในคอนเซปต์ว่าฉันผู้พอใจถ้าท่านเข้าใจเรื่องนี้กับท่านรู้ความจริงของธรรมชาติอันนี้ท่านจะเข้าใจพุทธศาสนาหมดเลยทีเดียวหมดเลย Now next we'll come in and study this within ourselves. We'll look inside in order to discover a very profound truth. So profound that it's a secret that almost no one will believe. This very important secret is that the deliciousness arises before the one, the self, who is delicious. For example, when there's some activity of the senses, then that feels either pleasant or unpleasant. Let's say with the child and the milk, there's the sense of taste in operation. And then there's a nice, agreeable, pleasant feeling. So there's a feeling of satisfaction. And through that satisfaction turns into the I'm satisfied, the one who's satisfied, the satisfied one. First there arises the satisfaction, and then there arises the sense of I regarding that. Or it can be there's a pleasant feeling and then desire arises, desire for more of that pleasant feeling or the source of that pleasant feeling. First it feels good, and then desire for it, and then the one, the I who desires, arises. The I part, the self part, always comes last. First there's the sense of pleasure and satisfaction and desire. Then the one who desires, the desirer. It always works like this. This is a very profound secret which probably goes against the way we normally look at things. We always think that I'm here all the time from the very beginning. But really I comes in later. This is explained in the very important teaching called Paticca Samuppada, or dependent origination. It begins with some sense activity, seeing, hearing, smelling, and so forth. And then that activity, the sense stimulus, is interpreted as either pleasant or unpleasant. And then there is some kind of desire regarding that stimulus, a positive or a negative desire. And then there is the desirer, the self starts to form after the desire arises. This is something that is absolutely crucial for us to observe within ourselves, just as it happens right now. ขอย้ำประโยคที่ท่านจะไม่เชื่อไม่ยอมเชื่ออีกทีว่าผู้อยาก
เกิดทีหลังความอยากเนี่ยเขาจะจำประโยคนี้ ไว้สำหรับไปคิดไปค้นไปแยกแยะไปผู้อยากเกิดทีหลังความอยากเกิดมาจากความอยากทารกเกิดมาจากท้องแม่ไม่มีความรู้สึกตัวกูอย่างนั้นอย่างนี้พอมาได้กินของอร่อยหรือไม่อร่อยก็ตามมันก็รู้สึกถ้าอร่อยมันก็อยากจะมีอยากจะกินอยากจะมีมากขึ้นมันอยาก ความรู้สึกอยากเนี่ยมัน produce หรือ reproduce ผู้อยากเข้าใจคำนี้ดีๆผู้อยากเนี่ยเป็น illusive เกิดขึ้นมาจากความโง่ไอ้ตัวความอยากนั่นเกิดได้เองไม่ต้องมีเส้นผู้อยากเขาเรียกว่าปฏิจจสมุปปนธรรมอาศัยเหตุปัจจัยแวดล้อมแล้วก็เกิดขึ้นมันมี nervous system ที่ทำให้รู้สึกพอสิ่งเหล่านี้มาสู่ระบบประสาทนี้ให้ความรู้สึกที่เราเรียกความพอใจหรือความอยากนี่มันก็เกิดขึ้นโดยไม่ต้องมีตัวผู้อยากมาแต่ก่อนไอ้ความอยากเนี่ยมันสร้างไอ้ตัวผู้อยากถ้าเข้าใจข้อนี้ไม่ได้ไม่มีทางจะเข้าใจพุทธศาสนา เวทนา feeling ให้เกิด desire เกิด attachment ผู้อยากอยู่ที่ attachment ถ้าท่านเข้าใจว่าไอ้ผู้อยากหรือเส้นผู้อยากนี่เป็นมายานะครับท่านจะละเส้นฟิชเนสเล่นอีโกอิซึมอะไรได้โดยง่ายนั่นจึงขอเสียเวลามากพูดกันตรงนี้ให้รู้จักว่าไอ้เส้นนั้นนะไม่ได้มีจริงเป็น product ของอวิชชาของความไม่รู้พออยากแล้วมันไม่รู้จักความอยากมันก็มีคอนเซปต์ว่ากูผู้อยากแล้วก็มากขึ้นกูผู้อยากก็ยิ่งมากขึ้นจนเป็นปัญหาตลอดชีวิตเลยเนี่ยเส้นไม่มีตัวจริงเกิดมาจากอวิชชาแล้วก็แสดงบทบาทอย่างแท้จริงให้เกิดความทุกข์ขอให้สนใจคำว่าผู้อยากเกิดทีหลังความอยาก We'd like to stress, please allow us to stress as emphatically as we can the importance of this one fact which none of you believe. But please take this fact and go and analyze it carefully, scrutinize it carefully, and then see what the consequences of it are. Once again, this fact is that the desire arises before the desirer. The desirer, the one who desires, arises after the desire. First desire, then the desirer. It's a very simple fact, but nobody believes it. None of us operate our lives according to this fact. So please go and look into this, analyze it, scrutinize it until you understand it. And if you can understand this, then you'll understand what Buddhism is all about. This desirer just comes from ignorance, this attachment to desire, this clinging to desire, to craving, is coming from our foolishness. And that craving, that desire, is just a conditioned thing. Desire arises conditioned by certain other factors. Because of the sense activity, the nervous system, the pleasant feeling, there arises
desire. Desire is just this dependently caused thing. It's not an independent, self-existing thing. It only happens dependent on other things. That's all it is. But because we don't know what desire is, we attach to it, we cling to it, and then we have the self, the desirer. So because of our ignorance, our lack of understanding, how first there's sense activity and then feeling. It feels nice, and then we desire. And we don't understand how desire arises and operates. And so then we attach to it. We cling, and there's the desirer, the self. And from this attachment, we've got this burden of ego and all the problems it brings. This is, if you can understand this point, then you'll see that the desirer doesn't exist. It doesn't cause these things. We usually think that desire comes from the one who desires. I desire. But that illusion of desire comes later. And if you can understand this, then it becomes very clear that the self, that attachment, is just an illusion, just a figment of our imaginations, of our crazy, out-of-control thought. So please look into this. Study this process of feeling, conditioning, craving, and then craving become conditioning attachment, the sense of self. If you can understand this point, then you won't have much difficulty controlling egoism, controlling selfishness, and getting free of dukkha. But if you can't understand this fact, this simple fact that first desire, then the self that desires. The self comes later, the illusion of self comes afterwards. If you can't understand this fact, then you probably don't have any chance of understanding Buddhism, because this is the heart of Buddhism. So then we ask you to look at this within yourself in order that you can understand and see that first desire, then the desirer. Let us stress this over and over again until it becomes clear. ขอให้ย้อนเสียเวลาอีกหน่อยมาดูกันอีกทีให้ใกล้ชิดเข้ามาคือเรื่องความรักผู้หญิงรักผู้ชายผู้ชายรักผู้หญิงคือคู่รักความรักของคู่รักความจริงก็มีว่าความรักเกิดก่อนจึงมีผู้รักท่านคงจะไม่เชื่อความรักมันเกิดก่อนแล้วจึงจะเกิดมีเส้นผู้รักคงจะไม่เชื่อแต่ขอให้สนใจเถอะ เมื่อได้มีสิ่งที่น่ารักลักษณะที่น่ารักมามันก็เกิดความรักพอมีความรักแล้วความรู้สึกว่ากูผู้รักผู้ต้องการผู้อยากได้ผู้จึงเกิดนี่ผู้รักไม่ได้มีตัวจริงแต่ก่อนนะมันเกิดมาจากความรักความรักมันเกิดมาจากความโง่ว่าสิ่งนี้น่ารักสวยงามน่ารักมันเป็นความโง่แล้วมันเกิดความรักผู้หญิงรักผู้ชายผู้ชายรักผู้หญิงอะไรก็ตามมันเกิดความรักแล้วความรู้สึกว่าฉันผู้รักเนี่ยมันเกิดทีหลังเชื่อไม่เชื่อจริงไม่จริงก็ขอให้พิจารณาเพราะอันนี้จะช่วยได้จะช่วยเข้าใจหลักธรรมะอันลึกซึ้งได้ว่าผู้อยากเกิดทีหลังความอยาก attachment เกิดมาจาก desire มี desire จึงเกิด attachment เรื่องสำคัญที่สุดที่เราจะต้องศึกษาก็คือว่าจะกำจัด attachment ออกไปได้อย่างไร
ที่จะกำจัดไอ้เส้นมันออกไปได้อย่างไรนี่เส้นมันเกิดมาจากอารมณ์ของเส้นผู้อยากเกิดมาจากความอยากก็ย้ำอย่างนี้ desire นี่เกิดมาจาก desire ช่วยอธิบายอีกทีความรักเรื่องความรัก Now let's look at something closer to our own hearts. Let's look at love. We mean the love of lovers, the love of a man for a woman or a woman for a man. Let's look how this happens. It's the same as what we've just said. First there is love, then there arises the lover. Somebody comes by and they're lovely, attractive, beautiful, and then love arises. And then that love, that emotion of love is attached to, that desire we call love is attached to, and there is the lover, the self that loves comes in. See how it works? First love, then the lover. This lover is just another illusion coming from ignorance. In fact, love itself is just a product of ignorance, and then it produces the ignorant self, the lover. It begins with just the ignorance of seeing a sight or hearing sounds or whatever, and then seeing them, perceiving them, misperceiving them as lovely, attractive, beautiful, desirable, lovable, and all that. And then there arises this emotion of love, this desire of love, this craving. And then that's attached to, and then we have the lover. This is the very profound truth at the heart of Buddhism. So it's very important that we should look at it. You probably don't believe this. You probably don't even like hearing it. Some of you want to get up and run away because you don't like hearing words like this. But whether you believe it or not, like it or not, we ask that you take a look at this very important principle of Dhamma. Because if you understand this principle, you'll understand what attachment is, how it arises, and how we can be free of attachment. So look and see that first love arises, and then through attachment to that love, there arises the lover. The lover is just a product of love, of desire, just like attachment is a product of desire. So this we hope you can look at honestly and see the truth of what's being pointed to. ความจริง the truth ความจริงอันนี้ไม่ใช่ของพุทธศาสนามันของธรรมชาติมันของธรรมชาติแต่ว่าผู้ที่รู้ความจริงอันนี้คือพุทธบริษัทแต่ความจริงอันนี้เป็นของธรรมชาติ love สร้าง lover desire สร้าง desire เราไม่ถือว่ากอดสร้างอวิชชาสร้างอวิชชาสร้างให้เกิดความรู้สึกเป็น love อวิชชา love สร้างให้เกิดอวิชชา lover อวิชชาสร้าง desire สร้าง desire นี่คือตัวกอดฝ่ายนี้นะไม่ใช่กอดอย่างของคุณมันสร้างมาอย่างนี้เพราะฉะนั้นมันมีปัญหาอยู่ตรงที่ว่ามันมีเส้นขึ้นมาเป็น lover เป็น desire ก็ตามเนี่ยไอ้ตัวเส้นนี่มันทำให้มีเส้นฟิชพอเส้นฟิชแล้วมันทำผิดหมดแหละมันเกิดกิเลสราคะโทสะโมหะเกิดกิเลสทั้งหลายแล้วมันก็เบียดเบียนกันทั้งทุกฝ่ายนะเราจะต้องกำจัดอวิชชา
ตั้งแต่ว่าไม่ให้สร้างว่าเลิฟหรืออักลี่ไม่แล้วก็มันก็ไม่สร้างเลิฟเวอร์ไม่สร้างอะไรมาตามลำดับนี่คุณมาศึกษาพุทธศาสนาสมาธิวิปัสสนาเพื่อมีปัญญารู้ความจริงข้อนี้แล้วต่อไปนี้อวิชชาก็จะไม่มีมันก็จะไม่สร้างเลิฟความรักจะไม่สร้างเลิฟเวอร์ผู้รักจะไม่สร้างความอยากจะไม่สร้างผู้อยากปัญหาก็จะไม่มีนี่เราเรียกสั้นๆว่า get rid self ออกไปเสีย the cutting of the self อย่างครอสก็ตัดเส้นออกไปเสียและปัญหาจะไม่มีความทุกข์จะไม่มี เดี๋ยวนี้เรามารู้ความจริงว่าไอ้เส้นมันเกิดมาจากอะไรมันเกิดมาจากอารมณ์ที่ปรุงแต่งให้เกิดความรู้สึกอย่างนั้นอย่างนี้ขึ้นมาแล้วจึงเกิดความรู้สึกว่าผู้ฉันผู้อย่างนั้นอย่างนี้ขึ้นมาใจจำว่า feeling ให้เกิด desire เกิด attachment ทีนี้ช่วยจำให้ดีเถอะแล้วให้รู้ให้มากหมดในข้อนี้เถอะแล้วก็จะรู้พุทธศาสนาทั้งหมดแหละ Actually, this truth we're talking about doesn't belong to Buddhism. It belongs to nature. It's a natural truth. However, the ones who study and understand this truth we call Buddhists. This truth is a central fact that a Buddhist must understand. Just this one simple fact that love creates the lover, desire creates the desirer, not the other way around. Love creates the lover. The ignorant love creates the ignorant lover. The ignorant desire creates the ignorant desirer. We don't say that God creates us. We don't say that God creates these things. Otherwise, we'd be saying it's a God of ignorance. Because this creation that's taking place is happening out of a lack of understanding, out of foolishness. And so love creates the lover. Desire creates the desire. And so when desire creates attachment, and then there's this self, and then when there's the self, this leads to selfishness. And with selfishness, we act in all kinds of selfish ways. We're greedy. We get angry, we hate, we fear, we worry, all jealous, envy, all kinds of selfish activities. Everything goes wrong when we act selfishly. We oppress others, we harm others, and so we bring great suffering into the world. So please remember this very important central teaching. It's called Paticca Samuppada, dependent origination. There's a sense object, some object of the senses, and then a feeling arises up towards it, and then desire, and then attachment. Remember these three steps. Feeling creates desire, and desire creates attachment. Or feeling creates love, and love creates the lover. Remember these three, memorize them, and then go over it over and over again until you understand it and really see how it works. If you can do that, then you'll understand all of Buddhism. You won't have to go all around the world reading all those heavy books, going to all those different meditation centers and doing retreats all over the place. Just understand right within your own heart how feeling creates desire and desire creates attachment.
then you'll know where attachment comes from. You'll know where the self comes from. And then you'll be able to solve this problem. You'll be able to get rid of the self, chuck it away and be free. If you can understand this one truth, which doesn't belong to Buddhists, but a Buddhist must come to know and understand this truth. It's just the same as in Christianity when they talk about where they have the cross, the cutting of the eye, the cutting of the self. So a Christian ought to understand this too, how feeling creates love, and love creates the lover, and how all of this is coming from ignorance. Please look into this. คอยนึกถึงคำว่า truth แล้วก็ natural truth law of natural เนี่ย law of nature เนี่ยไว้เรื่อยๆเถอะความจริงที่ว่านี่มันเป็น natural truth law of nature แล้วก็เราก็รู้จัก the creator สร้างให้มีอารมณ์น่ารักน่าเกลียดขึ้นมาและอารมณ์นั้นก็สร้างความรักหรือความเกลียดขึ้นมาความรักหรือความเกลียดก็สร้างผู้รักหรือผู้เกลียดขึ้นมานี่ the creator God the creator นี่ควรจะฆ่ามันเสียหรือควรจะ worship มันคิดดู God ในความหมายอย่างนี้ มันต้องฆ่าเสียไม่ใช่ worship แต่ว่า God อย่างอื่นไม่รู้นะเราไม่พูดถึงแต่ว่า God ชนิด creator อย่างนี้จะต้องฆ่ามันแล้วมันจึงจะฆ่า self ได้ตัด self ออกไปได้มันพุทธศาสนาอย่างไหนก็ตามเทรวาทมหายานเซนที่เบตันอะไรก็ตามมันต้องฆ่าอันนี้มันจึงจะเป็นพุทธศาสนาที่แท้จริงถ้าไม่อย่างนั้นปลอมใช้ไม่ได้ปลอมเท็จปลอมพุทธศาสนาที่แท้จริงจะมีอย่างเดียวนี่คือว่าฆ่าสิ่งที่เรียกว่าเซลล์เสียโดยไปฆ่าเหตุมูลเหตุของมันเสียโดยรู้ความจริงว่ามันไม่มีตัวเซลล์เป็น product ของอวิชชาของ ignorance ขอให้เข้าใจคำนี้เถอะขอให้ใจความจริงข้อนี้เถอะแล้วการมาศึกษาพุทธศาสนาของท่านก็จะมีประโยชน์จะได้รับประโยชน์จะได้รับผลคุ้มค่าถ้าไม่อย่างนั้นไม่มีผลคุ้มค่าละยุ่งเปล่าๆเลยขอให้เข้าถึงความจริงอันนี้ตัดตัวไอ้เซลล์เสียให้ได้นั่นแหละหัวใจของพุทธศาสนาทำลายสิ่งที่เรียกว่าเซลล์เสียให้ได้อย่าให้มันครอบงำบีบคั้นให้เป็นทุกข์อีกต่อไปเรื่องนี้ขอพูดซ้ำแล้วซ้ำอีกเพื่อให้รู้จักความลับที่สุดของธรรมชาติแล้วก็ขอยุติการบรรยายวันนี้ไว้เพียงแค่นี้อีกที What we're talking about, this truth here, you should see it as a truth of nature. See it as natural truth. It's not something limited to any one group or to any one place or time. It's a truth of nature. Within nature, there are these human lives and in contact with the environment. And so there arises various sense experiences, seeing, hearing, smelling, tasting, touching, and then things happening within the mind as well. As soon as the mind makes contact with a sense object through one of the sense organs, through one of the sense doors, there arises a feeling. A feeling is created. And then regarding this feeling, there arises desire and then attachment. This happens as a natural law. It's just a natural process that occurs according to natural law. Depending on the kind of object, it has a different influence upon the nervous system. And so a different
Sometimes it's a pleasant feeling, sometimes it's unpleasant. And then the pleasant feelings create desire or love, and the unpleasant feelings create hatred. And then the desire creates the desirer, and hate creates the hater. It's the one basic law. Sometimes it goes this way, and this attachment and the self arises as the lover. And sometimes it goes this way, the same law, but it ends up as the hater. This is the basic law that is at the heart of Dhamma, at the heart of Buddhism. Be very careful then about this law. This creator, this thing that creates love and then lover, or hatred and the hater. This ignorant this kind of God, this creator God that creates this love and lover and hate and hatred. Do you want to worship this God, or do you want to kill it? You have to be very careful about this creator God that creates the self that loves and that hates, the lover and the hater. About other kinds of God, we're not talking about right now. We're talking just about this creator God that creates attachment, this ignorant God that creates attachment. You have to look and see whether you want to worship it or kill it. This self that gets created, which leads to selfishness and all kinds of problems in the world. Do you want to worship it or kill it? All of Buddhism teaches just this one truth, to point out to us how attachment arises, and then to show us that this self needs to be killed. And the way to kill the self is to kill that which creates it. Kill that ignorant desire that creates the ignorant self. This is the one essential truth of Buddhism. If something says it's Buddhism, I don't care what book or center or guru or teacher or whatever, if they're not teaching this one point, how to kill the self, then it's not real Buddhism. They may advertise as Buddhism, Buddhist meditation or Buddhist this or that, but if they're not teaching, if they're not helping us to learn how to kill the self, then it's just imitation Buddhism, fake, artificial, fun and games Buddhism. So please be very careful to understand Buddhism, to find real Buddhism, and to practice genuine Buddhism instead of some cheap imitation. We have to understand this one central fact of nature. The fact is not Buddhist, but a Buddhist. Those who are trying to know and wake up must understand this fact of nature. Desire creates the desirer, love creates the lover, and hatred creates the hater. This is the natural truth that we all need to understand in order to destroy the self, destroy this burden of attachment that is eating away at our lives. So we hope that you can give this your fullest attention, this most important matter of our lives, and that you will be successful in getting rid of this self. And so we'll end today's talk on this point.